Jamaah yang mulia, alhamdulillahirabbil alamin, kita dipertemukan kembali dengan hari Ahad. Entah Ahad yang keberapa ya Bu, dalam usia, dalam umur kita. Ada yang menghitung enggak? Iya, hari Ahad kahiji, kedua sampai ke 100 juga kasabaraha. Ya, dina usia kita. Kalau pada bulan apa ini namanya? Bulan Juni, bulan Mei, Ahad yang ke Ahad yang pertama ya di bulan Mei. Ahad yang pertama, kop kadinya. Wages pohonnya. Pada kakarana lain hari lain wah kamari. Ya, adalah Ahad yang pertama di bulan Mei. Ya. Ya, Ahad pertama di bulan Mei. Ingat. Allah Subhanahu wa taala, ya, kajian kita untuk sementara ini adalah hak tetangga dan wasiat. Ya. Kita lihat firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsanan wa bidil qurba wal yatama wal masakini wal jari dil qurba wal jaril junubi wasahibi bil jambi wabnis sabili wa ma malakat aimanukum. Shadaqallahul adzim. Yang artinya la'ala wallahu a'lam bishawab. Wa'budu, dan beribadahlah kalian Allah kepada Allah, wala tusyriku, dan janganlah kalian menyekutukan bihi terhadap Allah syai'an, dengan sesuatu. Wabil walidaini, dan terhadap kedua orang tua, ihsanan, berbuat baiklah kalian. Wabidil kurba, dan terhadap kerabat. Waliyatama, dan terhadap anak yatim. Wal masakini, dan terhadap orang miskin. Wal jari dil kurba, dan terhadap tetangganya kerabat. Ya, tetangganya kerabat. Wal jaril junubi, dan tetangga bukan kerabat, disebut wajaril junubi itu. Ya. Wajaril junubi, dan tetangga jauh. Ya. Wal sohibi bil jambi, dan teman sejawat karib. Lamun zaman ayeuna mah nyebutna teh besti. Nah, itu besti saya itu. Aya di dia bebestian.
Kebestian itu kemana teh suka bersama-sama, Bu. Percaya tuh. Saya punya teman kan mau disebut ke. Saking ngabesti-bestina, setiap kemana pasti dia telepon ke bestinya, "Hey best, kita ke ngabaso bersama. Hey best, kita nyeblak bersama." Itu hampir setiap hari. Ya. Ya. Wabnis sabili, dan berbuat baiklah terhadap ibnu sabil. Siapa ibnu sabil teh, Bu? Ibnu sabil teh orang yang sedang pergi dari rumahnya. Nah, ini Ibu pergi ke sini tuh udah termasuk ibnu sabil. Ya, maka harus dibaik-baik ya. Mufasir mengatakan yang disebut dengan ibnu sabil itu adalah orang yang terusir dari negaranya. Seperti siapa ya sekarang Palestina, ya, Rohingya atau siapalah orang, tapi ikatannya dengan harus bertakwa dulu kepada Allah. Ya. Wa ma malakat aimanukum, dan berbuat baiklah terhadap hamba sahayamu. Ini mah bukan hamba sahaya lah. Ya. Dan berbuat baiklah terhadap asisten rumah tanggamu, ART. Ya. Abang kena ke orang geus dibere duit mani dibelek kesekeun aya. Sampaikan ke pohon dahar ya. Itu sing hati-hati ya. Wa ma malakat aimanukum, innallaha la yuhibbu man kana muhtalan fakhura. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yuhibbu, tidak menyukai, man, terhadap orang, karena yang ada orang tersebut muhtalan, berlaku sombong, fakhuron, dan berbangga-bangga terhadap dirinya. Itu Allah mewanti-wanti terhadap kita. Kita selain disuruh beribadah, selain diperintah beribadah kepada Allah, ya, kita diperintah untuk berbuat baik terhadap orang tua. Pertama, ya, ini pilihan, bukan pilihan sebenarnya. Diutamakan berbuat baik itu terhadap orang tua. Kira-kira ada tidak orang yang terhadap orang lain berbuat baik, orang tua disia-siakan? Ada. Ya? Perintah utama dari Allah, selain kita disuruh beribadah kepada Allah, ya kita berbuat baik, utamakan dulu kepada orang tua. Bagaimana orang tua kita teh sudah pergi ke Sukabumi, ada yang ke Sukabumi, ada yang ke Balikpapan. Ya, bagaimana berbuat baiknya? Yang minimal kita doakan, ya. Atau kita kerjakan kebiasaannya, ya. Biasanya kalau orang zaman dulu sama, Bu, orang zaman dulu juga punya besti, cuman dulu mah nyebut nanti lain besti, duduluran, ya, duduluran. Orang tua kita itu punya duduluran, yang mana orang tua kita itu suka berkunjung kepadanya, dan dia juga suka berkunjung kepada orang tua kita. Sambungkan kembali hal itu, karena itu adalah kebaikan. Ada patin, bawa patinnya. Nuboga boleh bawa, bolehnya kirimi oleh kita. Itu adalah cara berbuat baik kepada orang tua selain mendoakan. Wabidil kurba, dan berbuat baik kepada siapa?
kepada kerabat dekat. Saudara maksudnya saudara satu ayah, satu ibu. Mungkin kita memiliki saudara lain ayah satu ibu, atau mungkin kita memiliki saudara satu ayah lain ibu. Tetap itu adalah masih kerabat kita, masih saudara kita. Ulah nyebutkan kajian teuing da dulur tere aya anu kitu. Ulah ya. Tetap kita harus berbuat baik. Ulah disingsal. Kumaha bahasa Indonesia singsal naon? Hah? Pilih kasih. Tahu disingsal jangan dipilih kasih sama masih saudara. Hah? Kumaha Bu? Oh, jangan dibeda-bedakan. Ya gitu, beda-beda sama itu masih saudara kita ya. Walaupun beda ayah, walaupun beda ibu, apalagi yang sekandung ya. Waliatama dan hendaklah kita berbuat baik terhadap anak yatim. Kade di urang main lain di urang mungkin sealam dunia lah. Salah kaprah di dalam mengurus anak yatim. Anak yatim itu pengurusannya bukan 1 tahun sekali di bulan Muharram tanggal 10. Ya. Aya, meniriwe tanggal 10 bulan Muharram modang deug ke ditu ka dieu neangan budak yatim. Budak yatimna keur ngome di hawangan, di teangan nyawa kapangi. Ek naon rek nyieun kahadean. Sementara di setiap harinya anak yatim itu dibiarkan terbengkalai. Teu ditanya, neng geus mam acan henteu. Neng tos gaduh jajan acan henteu. Tapi lamun di bulan eta mah tanggal eta bulan eta poe eta di teangan. Ya. Dengan dalil A B C D. Padahal seharusnya setiap hari kalau kita mau. Intinya gitu, mau teu urangnya minimal mere kopina tuh. Ya, nya minimal mere tuangna jang sahari taeun. Wal masa kini. Nah, masa kini iraha Bu. Zaman sekarang kade. Masa kini ya masa kini bahasa Arab, yaitu orang-orang fakir miskin. Kenapa dikasrokan? Nah, karena di belakangnya ada harfu jar, diatapkan terhadap harfu jar. Di awal dikatakan wabil walidaini ihsanan, diulang lagi wabidil kurba. Nah, maka wawunya itu wawu atap terhadap kalimah yang dikasrohkan. Maka kedepannya juga harus dikasrohkan. Ieu mah geus bagiannya nahwu lah. Ese urang mah geus kolot ngudag-ngudagnanya. Geus padu nyaho we. Gitu. Wal masakini dan orang-orang yang miskin, maksudnya orang yang membutuhkan. Wajaridil kurba dan tetangga dekat. Bu. Tetangga dekat ukurannya kumaha? Tetangga dekat ukurannya kumaha? Kari kieu wae ngukur tetangga dekat. Lamun ukuran dosa, bila seseorang berbuat dosa di rumahnya, maka 40 rumah tetangga kebagian. Ya, kalau ukurannya kari kieu wae ayeuna mah cik acakan ku urang belum pedak. Kamana sampai mana eta belum pedak ka ambeuna ka angseuna Bu. Kabangin masa umurnya panjang-panjangnya. Untuk mengukur tetangga dekat itu begitu caranya. Kalau tadi dalam ukuran pekerjaan dosa 40 rumah kebagian. Coba ayeuna kebiasaan di urang
kacampangan di urang di mana urang bersin wae ya haram jadat saha ieu cek urang teh nya. Padahal mah teu penyakit ngan kabeneran wae aya nu geus berbuat ujug-ujug ibur wae. Ya paingeun ge si eta nu ngalakukeun teh. Padahal mah jauh misalnya ti lembut ti imah urang, ternyata tak sakitu ukuranana. Maka untuk menentukan mana tetangga dekat kita itu sok belum pedak ke orang. Sampai di mana wangi, waduh wangi nyebut natenya, kudu kumaha. Ya. Sampai di mana belum pedak tadi datang, maka itu adalah tetangga terdekat kita. Maka kita harus berbuat baik. Kenapa kita harus berbuat baik? Ya, terhadap tetangga, karena yang pertama kali mengetahui musibah yang terjadi pada diri kita itu adalah tetangga, dan tetangga adalah yang akan pertama kali dipinta tolong oleh kita. Percaya tuh orang bakal minta tolong ke tetangga? Coba ya gitu. Wajaril junubi, dan tetangga jauh. Wah, ngitung jauh kumanya. Tadi ku pedak deui wae. Ya. Hanya mohon ku pedak deui wae ku belum pedak gitu. Kira-kira kaangse eta belum pedak sampai bumi eta henteu ieu mah jaril junub berartinya tetangga jauh. Iya. Atau begini yang mengatakan yang dimaksud dengan tetangga dekat itu bisa dibilang masih kene kerabat. Mungkin anak paman, tapi rumahnya di samping kita kan. Kalau yang disebut kurba, saudara mah satu nasab tadi. Ya. Atau yang dikatakan tetangga dekat itu masih satu jalur dengan kita. Mungkin anak paman, mungkin anak bibi. Begitu, mungkin satu kakek bisa jadi. Ya. Wajaril junubi wasohibi bil jambi, dan kita harus berbuat baik kepada siapa? Kepada besti tadi. Ulah dinya nyeri besti teh. Ayo, ai keur butuh mani montel wae. Nu kitu aya teh. Ya, ari keur teu butuh mah di jauhan wae komo lamun keur si besti teh lamun katempo keur senang mah loba dunyana di deuketan ari geus keur tinggal recehna wae di jauhan. Jangan sampai demikian. Keur sangsara batur urang komo keur bungah. Ya. Wabni sabili, dan hendaklah kita berbuat baik kepada ibnu sabil. Nah mungkin di kita paling banter orang yang pergi bu. Zaman dulu mah kalau kita duduk di pinggir jalan itu suka ada yang ngabring bu. Kemana? Dari Cirebon ngabring ke Pamijahan. Dulu mah begitu sering bu. Orang Cirebon ya yang ngehikmah mencari ilmu disebut nage sok ditulisan di kaosna asa grup mah guguru bari lumaku mapa lempang. Ya. Dia itu membawa bekal seadanya. Yang benar-benar melakukan itu ya, dia bawa bekal seadanya dan dia tidak pernah meminta kepada orang yang dilewatinya. Rek sangsara, rek hanteu dabongan sorangan mamangkatan. Ya. Nu ziarah ti Cirebon ka Pamijahan atawa sabalikna. Terakhir abdi ningali nuju nikahkeun sahanya. Ningali teh di daerah bade uwihkeun da mah. Ya, bade uwihkeun ngangge kupluk malah kayak asana teh divideokeun ku beliau ge disimpen ke dipilarinya. Nuju nikahkeun saha harita teh? Putrana ka daerah Ciamis ka ditu harita teh Karangpawitan nuju saha nikahkeun saha Karangpawitan harita ningali jalmi
Aduh. Nya ningali urang ngariung teh teu pajar nyampeurkeun menta dahar. Anu keur dahar aya nu tuang lontong. Aya anu keur tuang buras aya di non sadapaingan aya nu masjid paling kiri teh di dinya. Ya. Ngapa wae teu hoyong pajar dibere urang teu nyaho apakah dia itu lapar, haus atau tidak. Karena itulah mereka ya mungkin perintahnya geus kumaha datangna rezeki aya wae nawaran meureun rezekina eueuh wae nya geus puasa deui wae. Maka dianjurkan ya wabni sabil. Apalagi kalau kita mengetahui orang itu diusir. Aya nu diusir. Diusir ku salakina. Indit sia ka bapa maneh, bapana geus eueuh imana eueuh jeung jauh. Sal gitu. Tawa salaknya diusir ku pamajikan aya. Pamajikan usir-usir we salakina beda ke sekolah tuh. Kade ulah ya. Berbuat baiklah gitu. Wa ma malakat aimanukum dan hendaklah berbuat baik terhadap ini hamba saya zaman baheula di Arab Saudi. Ya, biasanya yang disebut hamba saya itu adalah orang yang diperbudak, yang dipekerjakan tanpa gaji. Di arah tanaga naengan ukur dibere emam. Lamun zaman ayeuna mah di urang ngenden. Terang ngenden. Heuda pugu urang teh teu boga sasaha, tanah teu boga, imah teu boga, ayeuna ngenden. Ngenden teh ngabaktikeun diri ka jalma beunghang. Dengan asumsinya tidak digaji, Bu. Nu penting bisa dahar aya nu kitu. Bisi aya nu kitu, Kade. Terhadap orang yang demikian kita harus berbuat baik. Kenapa? Karena tanpa dia kita tidak akan berdaya. Nyalamun bisa mamun musi eta nu ngenden boga turunan biayaan turunan aku urang. Dan manehna geus ngabaktikeun hirup ka urang. Ya. Itu usahakeun tanya neneng, mbah lamun mbah mah. Mbah punya anak enggak? Punya. Di mana? Tehangang. Bayuan anakna da puguh indungna di urang, bapana di urang berbakti. Lamun zaman ayeuna mah meureun geus lah kajeun ASN aparat sipil negara, ART asisten rumah tangga najan geus digaji kade tetap kita harus berbuat baik. Kenapa? Gaji kita yang kita berikan kepada mereka itu belum tentu sesuai dengan keringat yang dia keluarkan. Borang puting rek sare masih kena dititahin. Rek sare masih kena dititah. Wih, yuk mana? Meser nasi goreng ke mana? Ka Padang. Riweuh henteu, jabaning teu nyaho. Nyahona lembur Padang. Dititah beli nasi goreng ka Padang, nyahona majarkeun ka lembur Padang. Riweuh henteu. Lempang ka ditu cenah. An dibere duit yang meuli nasi goreng nawe bingung teu. Kumaha ka Padang nauing dia meuli nasi goreng kudu ka Padang. Adi bahanan ngan jam meuli nasi goreng wae nya lempang ditu. Mang tahun-tahun teu datang istri ya ka mana. Nya meureun wae enden mae ka ambi piarang meser nasi naon sang goreng ka Padangnya bibi teh mangkat ka Padang. Bi aya nu kitu nya moal insyaallah. Nya emutkeun itu teh perintah dari Allah, merupakan wasiat dari Allah yang harus kita kerjakan. Ya. Ingat ya. Nanti kita lihat perintah selain dari firman dari Allah, nanti ada hadis yang dikeluarkan oleh Nabi Muhammad SAW mengenai hal ini. Untuk hadisnya, sunnahnya insya Allah minggu depan kita akan kaji. Untuk sekarang kita cukupkan sampai di sini. Wallahu a'lam. Mari kita tutup ini acara dengan bacaan surat Wal Asr.